pensar, era certo. Estabas ali, tráfico lento, pisando asfalto, ollos abertos, vestida de negro. Argumentos, corvo no alto, escreve versos, letras que falan, lapizamento, perfume, café, libre beizos, palpítame o peito, achegas de perto, sinto teu sexo, fume no centro, estilo e forma, pluma, alfabeto, rítmica, lírica e movimento, película química, luz adentro, paras o tempo, mantén o cetro, son arquitecto de sentimentos, miras mos ollos e teño que crelo, quisto para sempre como a furia dos demos, textura e pátina en páxinas, arte xa de ábsida, asido a bares, alias, rushing a fondo esas máquinas, guía de atlas e subes a catas a sátira. Estamos limpando unha lápida para ter un futuro debajo as espidos fronte a fronte. Non hai nada máis velo no horizonte. Kaczynski bailando, chovendo no monte. Cruzamos miradas, servindo-nos ponche vacías a pista e o Diri responde. Movemos os pés como classic rollers. Taxi empañado, perdémolo norte, deitados no chan. Holy moments, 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 holy moments. She had a call with me, a couple of beers. May wanna see what it grows from these tears. Met a girl with no fears. Must be a gold digger. Let it go. Should I shave my beard? I don't know. Another look in the mirror. Holy moments, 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 holy moments. I'm not an actor, you know. I can't go through this shit, you know. I mean, there's no spontaneity in this. It's completely against my nature. What's happening here? So if the crew can't get it together with the film, let's go out to Coney Island. Let's play a big play there, and let's look at the landscape with my photographs and see this man is looking something he did 50 years ago. Can you tell me, is that guy still around? I mean, this is shit, you know, I can't do it.